I 10 ljudi igramo na serveru Mineplexu, nema veze, imamo Block Hunt, tako da idemo sada da sakrijemo brzo. Ja sam polica, koliko ja vidim. Di bi se ja mogao sakriti, možda bolje da vamo bježim. Ovi imaju di se kamuflirati, ja nemam baš, tako da nadam se da me neće naći. Pa ćemo vidjeti, neko me je lupio tuda. Nemam stvarno pojma di da bi se sakrio, stvarno ne znam, ali dobro, nema veze. Samo malo, samo da mene skuže, možda ovdje, makar to nije mjesto za policu. Ovdje bi mogao. Evo ga, savršeno mjesto, evo ovdje. Samo nadam se da me neće naći. Vidimo, rekli su mi kao ako pucam vatrome da ću dobiti bodove ili nešto tako, slično. Ali ja u ovoj epizodi neću, jer ćemo sada ubijati huntere. Samo malo da vidimo jel ima koga, nema nikoga, idemo dalje. Ok, ovako, dobro je. Evo, dvojica su, dobro, idemo. Ne mogu ući u kuću, zanimljivo. Iskreno nisam ja ni igrao ovo baš previše, dakle evo danas. Sad sam počeo da igram i to je to. Malo me zezao ovaj chat, treba ću ga smanjiti. Ali dobro, bit će to sređeno u drugoj epizodi, da se sad ne smaram s time. Opa. Aha. Tamo mi gore na krovu ipak. Da. Ok, sad će nam doći ovaj jedan lik. Gore, koliko ja vidim. Da, ali mi smo brži, idemo dalje. Skačemo po krovovima. Ajde. Idemo što brže da... Gdje je on? Ne znam da me slijede, ali idemo se mi nastaviti kretati. Dakle, ljudi, skačemo po krovovima. Hunter. Moramo pobjeći brzo. Idemo gore. Jel nas slijedi? Da. Ajmo, skačemo po krovovima. Idemo dole. Bježi. Da vidimo gdje ćemo. Samo tamo pobjegnemo sada. Dobro. Ovdje ćemo špiljiti negdje. Samo da nas nije pratio. Nije, nema ga. Dakle, još imamo 3 minute. Dobro. Ova će epizoda biti malo kraće, ali eto, dobio sam nekom, sad malo testiram kako radi. Tako da očekujte druge epizode uskoro. Dakle, ima još 12 blokova za otkriti, sigurno neće pobijediti. Tako da ova pobjeda je naša. Imamo i bow, ekstra. Sada da vidimo. Ovdje nema ništa, idemo se još malo zezati gore. Idemo na krov. Wow. Ok, dakle, ne vidi nas ljudi. Idemo ih malo gađati. Ne vidim ništa od ovog bloka što mi smeta. Idemo mi pobjeći njima. Tako, na drvo. Fuck, pali smo dole. Idemo mi brzo pobjeći. Negdje ovako dalje da nas onda ne skuže, jer ostalo je još minutu i nešto malo vremena. Ok, mislim da smo im pobjegli. Malo me muči space, to. Idemo, evo ga, ekstra. Ovdje ne bi me trebali naći.
Eto, još je ostalo nešto malo vremena. Idemo ovo ispali gore. Ok. Idemo što još ima. Što je ovo? Click block. Nemam pojma. Ovo je... Aha, dobivam zvukove. I gemove ako ispaljujem ovo. Ok, ekstra. Dakle, ja ne vidim još nikoga. Možda tamo ima neko. Čekaj da vidim kako ja izgledam ovako. Ja sam kao duh. Ok. Još 45 sekundi. Nadam se da me neće sad otkriti, jer bi bilo bi glupo. Dakle, u ovom klipu neće biti editovanje ovako kako sam snimio tog čić na YouTube, ali poslije klipova možete očekivati neki bolji intro, jel tako, neke efekte, tako da za sad to ne bi radio, još nisam instalirao programe sve, ali eto, bit će i to uskoro. Tako da, nadam se da ćete uživati u ovoj epizodi. Sad idemo 4, 3, 2, 1 i uspjeli smo da pobjedimo. Dakle, uspjeli smo. Nisu nas našli sve. Tako da, ekstra. Dakle, to je bilo to za ovu epizodu. Ako ste uživali, ostavite like ili subscribe, te vidimo se sljedeći puta u sljedećoj epizodi Build Battle-a i sljedećoj Minecraft epizodi. I čao!